Maiv deic-bung dongh maiv qemx ziouc diqv diuc maaih koiv-mbeix kangv guv luqc joux cuotv fai beiv ndau baang. Liouh maiv jamv diqv diuc dongh taux gan hnangv diqv diuc lungh ndau ciouv cuotv, saengv kaax nzang ndaangc gemh maiv ngaamv jiex ndaauv gorngv deic-bung mbenc ndaangc ceix liepc gorngv diuc gong, liouh maiv joux hnangv haaix duqv maaih gengh goiv bienh diqv diuc gong maaih longx. Jiem naaic maaih dorh hnangv heuc joix jiem gouv ndongc, jiem sic mbungh simv diqv diuc hnangv lungh ndau ciouv cuotv. Ziouv laengz jiem wuov huyện Bắc Mê naaiv maiv deic-bung ziouc ảnh hưởng maaih hniv nyetv yiem gorngv nzunc lungh ndau ciouv cuotv yiem qangx guix. Weic maiv joux biauv yiem nzuonx hlen, diuc mangc hnangv maiv joux luqc torng giux beiv mbaang iuv hitv mouc mbiungc taux mba'hangx. Weic naaic kuv bieqc faam hlaax baan dorh buv thị Lệ Thủy yiem wuov thôn Trung xã Yên Cường qiemx mbenc ndaangc mangc joux jienv biauv giux beiv weic wuov dorngx hlen wuov hitv luqc ceix taux. Bieqc wuov mouc mbiungc naaiv gorngv hnoi mbiungc hlo wuov hitv maaih luqc, imx faaux hangx jiex nyei biauv dongh maiv mbenc ndaangc liouh maiv baeqc maaih longx. Joux tim maaih qam njiemc yiem wuov biauv-ndoqv nongc hnangv bê tông fai beiv mbaengx dimc faaux. Yie mbuo junc mbuox bieqc iu laanh mbienc nzien hnangv mangc joux longx biauv yiem. Hnangv naaic mangc hnangv gorngv norm biauv ziouc nziaaux buonc ziangh liepc gorngv doic maaih hnangv mangc siepv yiem gorngv thôn liepc maiv hitv maaih haaix nyungc maaih cuotv dongh ziouv maaih hmien liouh maiv kangv đảm bảo ziouv borng duqv maaih longx yiem naaic dorngx. Maiv deic-bung maaih dorngx ziepc kouv, maaih jorng hlang qamv giux beiv nduqv zeix ndu. Weic naaic xã Giáp Trung đã phái công cán bộ kích chuộng giux gorngv thôn dorh kenv junc mbuox Iu-Mienh nzien maiv joux biauv fai beiv joux lingh daic fatv gorngv dorngx mangc ngaaic beiv joux imx luqc torng ndau mbaang, beiv dongh nzuonx ganh mangc ceix jitv hengx cảnh báo liouh mienh nzien hiuv mbungh simv. Yie mbuo dongh beiv nzuonx liouh gorngv mengh gorngv buonc fienx hnangv ziouc báo ceix jitv yiem wuov dorngx funx mangc mangc ziex hnangv maaih cuotv imx nyetv beiv deix diuc thông báo yiem gu ban mbungh dangv damh luqc damh nziaaux yiem huyện. Haaix dorngx maaih mbiungc hlo liouh beiv nzuonx ziouc geh beiv maaih wuov điện thoại yiem gorngv deic langh gorngv huov mienh mangc hnangv maaih ndau mbaang liouh beiv báo bun laanh mbienc nzien hiuv. Geh henv naaic zic junc mbuox huyện Bắc Mê dongh siou mangc gorngv huov mienh nzien yiem dorngx kang fatv wuov dorngx suong nduqv mangc hnangv beiv joux mbaang luqc torng liouh mangc ndaangc bienh mingh baeqc dorngx yiem. Juang giux naaic ceix liepc gorngv diuc gong joux biei diuc yiem dorngx liouh maaih goiv ziepv giux beiv longx wuov hitv maaih luqc taux jamv deix hoic bun mienh nzien. Yie mbuo zieqv aengx siou mangc gorngv ban chỉ huy yiem wuov cấp huyện cấp xã giux beiv nziaaux bun gorngv xã jangx liepc gorngv doqc liouh beiv joux hnangv haaix maaih ziepv yiem wuov deic langh liouh beiv mbenc gorngv diuc gong hnangv maaih haaix nyungc maaih cuotv. Yie mbuo dongh beiv mangc dingc gorngv norm dorngx nzuonx maaih luqc guix wuom imx fai beiv hnangv maaih domh nziaaux dongh beiv siou jorqv gan ndaangc deix jiex hnyangx liouh beiv mbenc gorngv diuc gong liouh beiv simv. Luqc nziaaux nzuonx maaih gan hnangv maiv jeiv deix jeiv taux ndaangc giux beiv dongh kouv mangc hiuv maaih deix waaic hniv. Weic naaic diuc mbenc ndaangc maaih gorngv diuc gong mbungh simv maaih hiepc giux deic-bung dorh hnangv heuc joih jaiv nyiemc yiem buic mienh nzien naaiv beiv diuc gong ninh qiemx joux borng buonc jamv diuc hoic taux.